friends and family, this is Siphamandla Oho. Once again, ndinezinto nje endibawuluzishare kunye nani kwiindaweni emamele kuzo. You know, I just want to share a scripture from Proverbs chapter 1 verse 33. IBhayibhile xa ithetha, lowo undivayo uhlale kholosile wonwabile kwinkwanyisweni kokubi. Lowo undivayo uhlale kholosile wonwabile kwinkwanyisweni kokunjani kokubi. So kuyacaca into yobana xa ungumntu omvayo uThixo uyakwazi ukonwaba ngexa kukubi. This goes to explain to me as to why abantu bengonwabanga. So kuyacaca le nto ibangela into yobana ungakwazi ufumana ukonwaba ebomini bakho. It is because you have turned a deaf ear to the voice of God. You have simply turned a deaf ear to the voice of God. Meaning that xa ungumntu omvayo uThixo ngexa kukubi uyakwazi ukuthini ukonwaba. So the key to your happiness, the key to your joy, it is for you to hear the word of God, because the word of God settles peace into your spirit. Shalom.